Orang mi balainya orang salido kapasa pai bagang ditinggalkan si Bakri di loket oto diliek buyang si Batiarai. Onan maalun buyang Batiar ari pagi nyoma makai lalaki baju naranca sirawa elok nambah pakai obakile rupo sipatunyo teteleng topi di kapalo tapasang kacamata ranca Robinson merek sipatunyo Robin Hood merek topinyo buatan London nanyo pakai tapasang kacamata kini yo teteleng la topi masuk itu maalun dagang lesi Batiar turun sekali dari rumah naik ke oto le masuk itu naik ke oto le molaki ni nyo naik la pintu tertutui mesin di roda bagel yang masak la padi le nak rangganti yang pupuk talatak la di pamatang mesin di roda bagel yang bakal jalan kabut di belakang nanti bilang sama so itu tinggal rumah dan molaki ni langsung ke toko nyo nanggadang satu tiboy nyo di toko malun buyang Batiar nyo calik kiri jo kanan nyo pareso toko nanggadang osainggo nyo kini masuk itu sudah mempareso toko gadang naik ke sedan kawabali bajalan tarwi kaloket masuk itu satu tibo di loket oto ogas kontak gigi di opor rem di pijak oto taga kontak dibunuh mesin mati turun sekali dari sedan dilayangkan pandangan jauh ditukikkan pandangan hampir tersiruk darah di dado raso si Bakri kawan lamu sadang bamanuangnya pandangi malun buyang Batiar nyampok bau dari belakang onde Bakri mula kironyo sadang pabilo keriti ibu mandang akato larupo itu dan bilang dagang mula kini hari badaro abiyu kota panasinan si Bakri koyo lalu pokeri ka Batiar pabilo kito pak bakatawan ya pak di mano dolu kito batamu oh iyo talupo si keriko maalun buyong si Batiar nyobuka kacamata ranca lupo ko keri bakiang ambu kironyo buyong si Batiar ruponyo takaji keri masuk itu onde waang mula tiar mula kironyo yo lupo ambo jawaang oh iyo lagagah waang kini waang manjai manjaluju ambo manjai salabanang tiar taminta dinan muju ambo tacapai kanan mangalang Omandang lekat to mula sarupo itu hari badaro dan nabi jun ndak dirantang lepanjang bana kini cuiko mula dekeri marilah naik kita kasih dan ba itu bana le masuk itu bulia ke toko le nyonang gadang nyo pegang tangan masuk itu
satunya pegang tangan kininya bawa naik lekat sedan inyo naik pintu balakap labun nile pintu sedan dan inyo barangkit le dari sini tinggal loket masuk itu dituju tokonya nagadang nandela moyo to melarikan kain cawu panjang 9 walaupun tarampai ditarali dalam lambe di jalan tibo di toko gadang kini satu tibo di toko gadang oto tetagak di halaman langsung lah masuk dalam toko itu bana demo laki ini duduk sekali le di kursi tampe tangan ate meja eloknya saja le nambah kaji mularat badan letak bakana keri babisi le kabatir ko ang juga punya toko ko tiare itu ketua si bakri nanti yar lagalak sajo ba itu bana nan saritu malun pelayan dalam toko kana monyo barampe nanggadi digajinya malie tamu nduk samang kota paso pelayan mambuwe air ruponyo mana tiang barampe orang nan sorang membawa air nan sorang membawa kue nan sorang membawa lap tangan nan sorang membawa kubasu itu bana masu itu kota lata air di meja bakato kain nduk samang parupu ditanduk kambing maserak-serak kabar rando air disanduk lah ditatiang minum nduk samang kadunyo Allah minum keri jo batiyar sudah minum minyo maroko asok manulang kau daro jago la dewa dalam tubuh dapet pangana dek keriko onde tiar dangakan mola onan dalam nambaran pe tadi nama no padusi waang mandangakato rupo itu o menjawab tiar bagu lambe itu tu na ado tu do padusi ambo itu pelayan dalam toko digaji tu matiok bulan itu katonyo masuk itu kalau nak basuh ang do padusi ambo beko kita pulang ke rumah okeri nyoimbau sekali wakil dalam toko yoem Yunus anak si cincin o Yunus dan akan molat agi tahu ke ibu Yunus o siapkan makanan hari kini tamu nduk samang adoti ibu o maalun dagang di sinan Yunus mabel lan telepon mandari yang bunyi telepon nang ke rumah ba itu bana de masuk itu hari badaro dan Nabi Junyo paci gagang telepon di Rosla ini Yunus bakato bagu lambe o ibu dan akan mula siapkan makanan hari kini tamu nduk samang adoti boyo ibu yo apa pangana Rosla ini kalau nyo tamu induk samang paling kurang dari Singapura oh biarlah awak langsung turun tangan hari kini mambuwe masakan demo laki ini ndak dipalapel si Aminah maalung gadile Rosla ini lekan amonyo kalau dia bilang le tong bana ruponyo kini le masuk itu kadang bilangkan kini kadang etong dagang mula masuk itu wari badaruk dan Nabi ju indak dirantang le panjang bana kadang bilang sama so itu tumpak de inyo de mon laki ni nanapo pangana Rosla ini dihuwe nasi jo samba kalau de bilang Rosla ini 3 macam masakan inyo ba itu bana masuk itu masakan Minang nyo pandai masakan Jawa pandai pulo masakan Eropa pandai pulo
dicubo mambuwe nasi jo samba Oh indah kalamu mulan taronyo de ari badaro abiju la masak nasi jo samba basan dua upieros lain. Obasan dua inyo di sinan kalau ros laini kabasan dua ko lintang samu lintang nyo ko luju samu luju nyo di tapi samu ibair yang di tangawan marajompo. Kalau di kakak bau nasi di kiro amu bau bungo kalau di kana bada mati di inok badan amu gilo. Nasi telah taat meja cukui jo sambanyo sakali di bel telepon balik ke toko mandari yang bunyi telepon nyo paci cendode Yunus Iros bakato bagulambe suruh pulang lu samang Yunus nasi la siap menanti ikan. Nasi la siap mula kini sinan makato Yunus ko abang tiar dan akan mula suruh pulang mula ke rumah nasi la siap oma nantikan. Lasana tinan di dalam yo tiar bakato bake bakri unde keri dan akan mola koco iko lagang dan bawa pulang mungkin gak sagan badan diri. O dibalikan baju yo sirawa sepatu balikan pulo kacomato la cie pulo arloji tangan nambah balikan. O cincin sabantu masuk itu pakaikan topi jo kaconyo lama makai sinan si bakri lalaki baju narancak sirawa elok nama pakai baitu bana mula masuk itu wari badaro abiju. Ndak dirantang le panjang bana dan bilang dagang di sinan nari badaro dan nabi juwo saing gonyo nyo mamakai la sanang di dalam mati la samo mamakai tiar jokeri ndak tabado sanang hati. Nandem bilang sama sowitu antana mano induk samang antana mano si bakri ko ba itu bananan saritu naik kasedan nyo nang kete inyo naik pintu tatutui masin ibri roda bagel yang masak padi nak diganti yang pupui talata di pamatang. Mesin hidup roda bagel yang bakaja kabule di balakang ba itu bana mulakini hari badaro abiju omae. Nanari badaro dan nabi ju langsung ke rumah dan mulakini dek lamoto malarikan la tampak tando rumah nyoros laini apo tando rumah kini ya ucino rupo paganyo nenteng gira seorang pugari.
Samuran dalejo na sanjay si sanjay na moran solo na panday maayun letang tagajay na si disuwo raso tadiri ranan ilang manlenggo oto kailaman oto baranti nyo turun rosla ini manyonsong dari rumah O satu manamparos laini babisi keri kabatiari koko perusian tiara rancak perusian maklera itu keceknya kini tapi wabini wang urang rancak pulo bakepiang wang kini ado pulo ba itu bana mula kini iyo sajo mula detiar awak kayo babini rancak kowe nan basalam inyo joros laini mga luasinan si bakri koco kape kambang tangan si ros luna nyo bana databado ba itu bana mula kini naik ke rumah maso itu ladu dua te kurisi tarampai tangan di meja elo esajo nabakaji mularat balun kabakana nala minum minyo di sinan sudah minum minyo maroko sudah maroko langsung kamakan satu inyo lenang kamakan tinyo ambil candonyo pinggan dan nambah labuni le pukul 8 namani pukul 9 no tanggal malam na pukul 10 le taruh di tabang le kubang raba le pandan tersandala di muaro takana le nasi le sadang makan wai le mato le cucu ke pinggan le tibo di pinggan no wancululu nasi disuwut tulang lama le nasi badan takana juwut 3 ringgit tengah 8 sebulan 30 hari nasi makan naso sakam o anak dek keri nanta diri o anak di kampung nantakana desi el 100 di 3 joye ni anak kandung ko ayala dapat makan mana di joye ni ba aja di nyo babare indana hoya tinggalkan bakep yang indah batinggalkan mana sadang jo ayah lain dana kini tinggal kau jo ibu mana kata bayi di kau kata bayi anak ayah kemati anak nak makan lah bagian sudah makan inyo maroko aso mandulang kau daro jago la dewa dalam tubuh o dapet pangana masu itu nyo imbau sinan rosla ini o iros dan akan mulai ko si bakri kawan ambo sangko di kau dusanak konten kini cuy ko la di kau mamuke ros di pasar gompong kanai sekerang macuaji ko indah si bakri nama nolong balun batamu awak sampai kini doi oh jangan baru baros dalam hati cuapo menjago makan ambu cuy itu menjago makan keri muju si bakri nama nolong baik tu bana demo laki ini nalasana ngati di dalam baure rasul kiro-kiro nande bilang dagang di sini la tumpak de inyo la si bakri ko antaro buyong la si batiar nang kamano tiar ko pai si keri taru le mulai kui abiari baganti hari di malam baganti malam nande untuk takadiala de tuan sadang manggarakan sadang di Medan si bakri ko mae olai lana aros laini selamat anak si roslaye kaduya dapet pamenan parampuan ba itu bana masu itu sari adoh sari banamu
O siapo lanamu anak Roslaini dek si Rosko anak Ramban duang mulakini dia gie cando namu anak banamo gadi Suhartati. Tati panggilan maso itu maden bilang dagang kini si batiar sanang hati mali anak ibu ranca ayahnya ranca tibo di tati kami juy. O capeklah gadang tati buna kok lai tati sampai gadang boleh dibejajak tanah Jawa kampung awak nak bukan di Siko kampung di Bandung o tanah Jawa. Nandi bilang dagang di sini rupanya sama so itu abiari bagantiari. Salamu Suhartati yado salamu keri nandi sinan kekayaan bertambah juga barang semua kelacuk dapet baitu bana mula si batiar. Nandem bilang dagang di sini Nabi pakan dagang masuk itu salamu Suhartati ado kekayaan melumparu amae. Narami balai padang panjang rami menjalang pukul 1 kok rasa kimola kini nangka datang indah ado lah jalan bake lalu. Salamu anak laye kaduya sampai tabali di tiar kapagadang mae. Kapa tabali mula cie perulangan Medan Singapura kota Batawi impor ekspor keluar negari masuk itu dek salamu anaknya ado tabali kapa nagadang. Dia gie namo kapagadang kapa banamo Suhartati. Suhartati merek kapainyo ba itu banade molakini anak batamba gadang ju Suhartati batamba ibu kini dan bilang sama so itu tumpak de inyo horos lain Onan Bakri di kota Medan, anak di kampung nan tabayang. Baru bakato kabatia rotia redang akan mola diramba-ramba si kaduduk lalu kaili dibandakan. Danga kambana sambil duduk ikona batin balayekan. Odang adek tiar jale-jale damakare diate gunung jatuh ke bawah palunggukan angin pane bisa balinduang suka kamano bosurukan takalau ambo kamarantau takalau ambo ke Medan babare lela indah batinggakan bakepeng indah batinggakan anak batigo nang kamakan mati arei kok padi sadang mai jauh sadang banse tinggal di kampung kini izinkan ambo balik ke Bukit Tinggi.
Mandanga katorupu itu ndekeri dan akan molak pulang ke Bukit Tinggi ndak dilarang, tapi menunggu ketiga hari kini buatkan le-ole dari Menge dan dibuatkan Sirawa. O 10 estel Sepuluh estel baju masuk itu, dan bilang dagang di sinan, urang kayo lekana monyo indah tasangkui de upainyo. Asa capek sudahnya baju jasirawa biya baru kini balabi mola kini upai. Biya balabi mola masuk itu 3 hari sesudah itu. Rupanya kini iolah siap baju jasirawa dan bilang sama so itu. Dilipik baju jo kain mula kini di rosla ini masuk ke kopornya nanggadang. Rupanya sama so itu sawakatu rosla ini malipik kainnya salekkan kepeng 150 yo di dalam lipik kain. Indaknya tahu si Batiar, indaknya tahu si Bakriko, itulah pandai rosla ini sajonya. Olah sudah dilipik kain jo baju mula masuk itu nyagi kepeng di rosla ini berapa kepeng dia gienyo 3,5 masuk itu. Yo kan 350 bakato siros kabatiar ala tu bange abang keri dia gi kepeng menjawab tiar bagulambe oiros lang akan mula itu ndak dapet pado ambo itu tasara pado siros urang baragi kadusana. Onyo tambah 50 lagi 300 buleknya kepeng. Oiros bakato bagulambe ko abang pulang ke kampung ko bawali abang kamari. O bao nilela yo na anak yo bang. O manangale kato mula sarupo itu. Olah sana ngati di dalam baure raso kiro-kiro de mula kini. Nantiar bakato pulo kok nyampang pulang ke kampung capek babali ang kamari kok tibo keri disiko sekalian oto nanadoko si Bakri. O mengandalikan o keri. Olah sana ngati di dalam baure raso kiro-kiro kadiantakan Bakri masuk itu.
Kalau kedoto mulaki